Benvenuti in casa Scardinaio A casa mia non ve scusciate mai E non fa niente, si passa tanta guai Basta capo, lui ve spassate assaia Benvenuti in casa di Maio Pronto? Pronti? Chi è? Sono chi come chi è? Sei tu? Ma sei pazza? Ma come ti ha a casa mia? Si risponde a me che è la tua parte? A dove sei? Sto a un po' barro per la casa mia E che fai? Vieni a casa mia, vieni a mamma Asi no venghi a tutti Non ti paura l'occo, ringraziata Fa un breast Città, città Non lo so qua Si si Giovanni, si ma vieni un attimo Si si vieni a venire qua Eh sono nati i cuccioli Sto prendendo giù Si si ti paura l'occo Ma subito venga Ciao Grazie Pazzetti Non so se si pazzemi pure Ti voglio prendermi una pazzia Che a me la casa mia Si rispondeva una mogliere Ma a chi ti vuoi affrontare? Ma che stai dicendo? Io ho già lasciato a tre figli e marito Ma tu sei un cacchielo Che non ti hanno coraggio di venire a casa Maronna, maronna, maronna E non ti fai questi sceneggiati, capito? Perché senza te ce la faccio? I macchine, capite? Io voglio morire, voglio morire senza te Ma già ci non hai capito? Dopo vi ho fatto in coppa tutto il giornale Che stai facendo in coppa il giornale, si? Eh, vi ho fatto in coppa Che scandalo, che scandalo L'amante di Oscar Di Maio Muore per amore E tu che stai trovando? Eh, voglio questo E allora la moto che hai chiesto Ti porta a casa mia, vabbè? Si Ti porta a casa mia? Si E come ti porta a casa mia? Che dico? Non lo so, ci mi ha detto qualcosa? Ma, sì Però fai quello che ti chiedi Faccio tutto quello che vuoi tu Allora Sei la mia cameriera Tutto quello Sei la mia cameriera ucraina Si Va bene? Si Ti voglio bene Purito Dio Vieni, vieni Non ti fa male Vieni amore, vieni Amore? Eh? E chi è l'amore? Amore? Eh, vieni E qui a te Chi c'è c'è? Com'è? Sono vintana Che non mi chiamano amore Ce l'ho passata vintana? Ah, vanta ma Amore mio Eh? Guarda che ti ho portato E chi è sta giovane? Eh, chi è? E la... Esattamente la mentale Il fatto della cameriera Io ci ho pensato Che la povera pugliera Mi ha toccato le mani Nella cucina Ha tolavi piatta Le mani dei detersi C'è da che sei in Ucraina Capite? Non capisci quasi niente E l'esattamente la pazzatella Coste più poco E ce la teniamo a calcare Capite? Vita all'occhio E' una cosa sorda mancata Vieni Catiusce, vieni Hai capito Alessandro? Mmm Catiusce Lei è suocera Suocera Mamma Lei è mamma di mia moglie Sempre cappello Io sempre cappello Perché io è grande signora E che lei non si fa? Sto parlando un po' con Ucraina E' così Ucraina? Eh Catiuscia Catiuscia Catiuscia? Catiuscia Catiuscia Caciuscia Sotto in Cassaccia Ma fa bruciare Pura l'uncio Ciappone Vieni a farne Deve stare a pagare La mamma Papà non per l'obre Papà Catiuscia Lei padrona Amore mio Pamela